गोष्टी आपण चालू ठेवलेल्या त्या चालूच राहतील. असो, हा फार पूर्वीचा किस्सा आहे. त्याच्यानंतरची पुढची वाटचाल आपल्या सगळ्यांच्या आशीर्वादाने आणि सहकार्याने इथपर्यंत अतिशय चांगल्या पद्धतीने झाली. सरकार म्हणून काय केलं तर सुरुवातच आपण छत्रपती शिवरायाच्या रायगडला निधी देऊन ते जे काही काम आहे ते पुढे चालू ठेवण्यासाठी म्हणून एक सुरुवात केली. हा एक योगायोग होता. नंतर जे इतकी वर्ष आम्ही बोलत होतो शेतकऱ्यांना कर्जमुक्त कर्जमुक्त, त्या माझ्या बळीराजाला कर्जमुक्त केलं. आता सुद्धा पीक विमा योजनेची जे बीड पॅटर्न आहे ते सुद्धा आपण करून घेतले. या सगळ्या गोष्टी मी तुम्हाला काय सांगतो, we ensured that the farm loan waiver was given. आपण Why am I telling you all this? तर तसे नाहीच आहात, पण थोड्याशा गोष्टी बाजूला पडतात. आज सुद्धा मंत्रिमंडळाची बैठक झाली आणि मला विशेष समाधान आहे. एक लागलं तशी एक माझी भावना आहे, ती म्हणजे स्वतः शिवसेना प्रमुखांनी जे नाव शहराला ठेवलं औरंगाबादला संभाजीनगर, त्या संभाजीनगर जिल्ह्याला संभाजीनगर, औरंगाबाद जिल्ह्याला संभाजीनगर हे नाव आज आपण दिलेलं आहे. त्याचबरोबर feeling that I return with is that we have given the name of Sambhajinagar as per my father's dream to Aurangabad. मुख्यमंत्री जे सरकारी कर्मचारी अहोरात्र मेहनत करतात, काम करतात, त्यांना वांद्र्यामध्येच वांद्रे वसाहत जी आहे तिथेच त्यांचं हक्काचं घर मिळावं म्हणून भूखंड सुद्धा आज मंजूर केलेले आहे. आपण अशा अनेक गोष्टी आपण करतो. Where I spent my childhood and I decided to give the government employees a home of their own in Bandra. पण आज मला विशेषतः शरद पवार साहेब आणि सोनियाजी आणि त्याचबरोबर काँग्रेस आणि राष्ट्रवादी यातील सर्व माझ्या सहकार्यांना खास धन्यवाद द्यायचे आहेत. आज सुद्धा मला शरद पवार आनंद एका गोष्टीचा झाला, त्या नामांतराचा मी तुम्हाला सांगितलं. स्पेशली थँक्स एका गोष्टीचं झालं, दुःख एका गोष्टीचं वाटलं की ह्या ठरावाच्या वेळेला मंत्रिमंडळाच्या बैठकीमध्ये मी, आदित्य, अनिल परब आणि सुभाष देसाई केवळ फक्त 4 शिवसेनेचे मंत्री होते. बाकी सगळे मंत्री तुम्ही जाणता. There were only 4 Shivsena. ठराव मांडल्यानंतर काँग्रेस, when I changed the name, राष्ट्रवादी काँग्रेस एका अक्षराने त्याला विरोध केला नाही आणि तातडीने त्याला मंजुरी दिली. म्हणून मी त्यांना सुद्धा धन्यवाद देतोय. हे सगळ्यांनी विशेष लक्षात ठेवायला पाहिजे. म्हणजे ज्यांनी आतापर्यंत ते करायला हवं होतं, करून घ्यायला पाहिजे होतं, ते राहिले नामानिराळे, दूर राहिले. पण ज्यांचा विरोध आहे असं भासवलं जात होतं ते सोबत राहिले. आज मी हे आपल्याशी बोलतोय, हे मनापासून बोलतोय. नेहमीच मी आपल्याशी मनापासून बोलतोय. Proposal of the name change stayed with me, and those who claimed are with the name change stayed away. मी शिवसेना काय He's referring to BJP. हे नुसतं बघत नाही तर अनुभवत आलेलो आहे. साधी साधी माणसं, Shivsena completed its 56th birthday recently. अगदी I've seen what is Shivsena since my childhood. त्यांना शिवसेना प्रमुखांनी चांगल्या मार्गावरती आणलं, नगरसेवक बनवलं, महापौर बनवलं, आमदार बनवलं, खासदार झाले, मंत्री झाले. Small rickshawalas, small businessmen. माणसं मोठी झाली. My father ensured that they were brought into mainstream. They were made ministers, they were made MLAs. ज्यांना आजपर्यंत मोठं केलं, ज्यांना and today it's the same people who have betrayed me. सगळं दिलं. आज सुद्धा ज्यांना जे जे देता येईल ते सगळं दिलं. ती लोक शिवसेना gave them everything. आणि गेले 4-5 दिवस म्हणजे म्हणजे मी मातोश्रीला आल्यानंतर सातत्याने, and it is these same people who are calling themselves as unhappy dissidents. काळजी करू नका, आम्ही तुमच्या सोबत आहोत, तुम्ही फक्त लढा, आम्ही सोबत आहोत. Simple people, common people are ज्यांना crowding दिलं Matoshri ते नाराज, in the last आणि 4-5 जे नाही days. दिलं त्यांना ते हिमतीने सोबत आहेत. ह्याला म्हणतात माणुसकी, याला म्हणतात शिवसेना. We didn't give anything to this common Shivseniks, but they are not unhappy. त्या नात्याच्या जोरावर This is Shivsena. These are Shivseniks. आजपर्यंत मजबूत And उभी this राहिलेली आहेत. relation, आली ती आव्हानं या साऱ्या it is लोकांच्या basis this relation
शिवसेना that परतवत the आली. party has stood steadfast, stood आज strong. सुद्धा न्यायदेवतेने निकाल दिलेला आहे. न्यायदेवता म्हटल्यानंतर न्यायदेवतेचा निकाल हा मान्य असायलाच पाहिजे. Today, आपण आपली बाजू मांडलेली आहे, पण तरी सुद्धा उद्या the goddess of justice has given फ्लोअर टेस्ट म्हणजे करोना the verdict, and we have to accept it. फ्लोअर टेस्ट हा दुसरा भाग. तर फ्लोअर टेस्ट I've heard of corona test. गव्हर्नर महोदयाने आपल्याला जो आदेश Now they दिलेला have आहे, ordered a floor test. तो आदेश त्याचं पालन Governor करण्याचा has निर्णय issued an हा आता सर्वोच्च न्यायालयाने दिलेला आहे. order राज्यपाल महोदयांना सुद्धा मला धन्यवाद द्यायचे आहेत की आपण of floor लोकशाहीचा test, मान and राखला. Supreme Court has blessed आपल्याकडे that काही order. जणांनी पत्र दिल्याबरोबर आपण तातडीने 24 तासाच्या आत आम्हाला फ्लोअर टेस्ट करायला सांगितली. त्याचबरोबरीने मी फक्त एक नम्रतेनं आठवण करून देऊ इच्छितो की लोकशाहीचं पालन झालंच पाहिजे. ते आम्ही पण करणार, सगळ्यांनीच केलं पाहिजे. The पण governor जवळपास asked me दीड to पावणे take दोन a वर्ष test in 24 विधान hours. परिषदेच्या 12 सदस्यांची जी यादी आपल्याकडे लटकून राहिलेली आहे, ती सुद्धा जर का आपण तातडीने मंजूर Everyone केली should follow अजूनही, democracy. तर आम्हाला And I would very नक्की आपल्याबद्दल humbly एक जो say आदर आहे, that तो we have given a विनवणी. list of 12 MLAs for महत्त्वाचा मुद्दा almost काय? 1.5 की 2 जे years, दगा देणार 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 quarter to 2 असे years. सांगत होते, The ते governor has सोबत chose to राहिले. ignore it. आज सुद्धा मंत्रिमंडळाची बैठक झाल्यानंतर अशोकराव मला म्हणाले की मुख्यमंत्री महोदय, आपल्या लोकांचा जर महाविकास आघाडीवरती चव्हाण म्हणजे said काँग्रेस after राष्ट्रवादीवरती राग असेल the तर cabinet आम्ही today. बाहेर पडतो, बाहेरून पाठिंबा देतो, पण त्यांना म्हणत तुम्ही या, असं वेड्यासारखं वागू नका. काल सुद्धा मी आवाहन केलेलं आहे की काल मी आवाहन केलं, काल प्रत्यक्ष मी स्वतः Ashok बोललो Rao नाही, पण मी told me प्रेस स्टेटमेंट that दिलं. if you are angry ठीक with आहे. NCP and Congress, then we will तुमच्या support this सगळ्यांची government म्हणजे जे from काही नाराज outside. लोकं आहेत, But please ask the तुमची MLAs to come नाराजी back. नेमकी आहे तरी कोणावर? माझ्यावरती आहे, काँग्रेसवरती आहे, राष्ट्रवादीवरती आहे. आज नामांतर केल्यानंतर सुद्धा शिवसेनेने हिंदुत्व सोडलं असं तुम्हाला वाटत असेल, Whom are you तर angry याच्या with? पलीकडे मी काय करू? पण आपली जी काही नाराजी आहे, NCP, ती Congress, सुरतला even जाऊन after the name सांगण्यापेक्षा, change, do you think गुवाहाटीला that जाऊन सांगण्यापेक्षा, Shiv Sena has मला स्वतःच्या abdicated its हक्काच्या घरात Hindutva? वर्षावरती किंवा मातोश्रीवरती येऊन का नाही सांगितलं की आम्हाला सगळ्यांना बोलायचंय? मी बोललो. Why didn't you come to आणि Harsha? Why कालच didn't you come सांगितलं, to आजही Matoshri सांगतोय and की tell तुमच्या tell भावनांचा me नेहमी your मी आदर grievances करत आलेलो आहे. instead of आज saying it सुद्धा from मी Guwahati तुमच्या or Surat? भावनांचा आदर करू इच्छितो, पण काय आहे ते एकदा समोर I येऊन have बोला, always respected feelings and समोर येऊन emotions. बोला. मग हे असं Even मी today I तुमच्याशी wish बोलणार, to तुम्ही माझ्याशी respect your प्रेस बंद बोलणार, feelings मी and काय बोलल्यानंतर emotions. त्याला तुम्ही प्रत्युत्तर देणार. मला या भानगडीत पडायचं नाही, कारण एकदा मी तुम्हाला आणि शिवसैनिकांनी तुम्हाला आपलं मानलं होतं. मी म्हणेन आता I त्यांच्याशी don't want to वाद get आणि into लढाया this काय करत angle. असायच्या, किती करायच्या. आज सुद्धा मला मुंबईमध्ये जी काही बातमी आपण सगळे बघतायत, मुंबईमध्ये आता बंदोबस्त वाढवतायत केंद्राच्या सूचनेवरून. अनेक शिवसैनिकांना स्थानबद्ध म्हणजे घरातल्या घरात राहा, बाहेर पडू नका, अशा नोटिसी जात आहेत. The bandobast केंद्रीय of राखीव दल police forces मुंबईमध्ये दाखल होतं. on the behest of the Military सुद्धा center उद्या येईल. is increasing. म्हणजे चीन बॉर्डरवरचं संरक्षण सुद्धा कदाचित काढून मुंबईमध्ये CRPF forces are आणण्यात entering येईल. Mumbai. कोणासाठी, कशासाठी? म्हणजे मला They खरंच may लाज even वाटते, remove ज्या शिवसैनिकांनी ज्या सगळ्या आमदारांच्या विजयाचा गुलाल उधळला, संपूर्ण रस्ते त्या गुलालाने बेहोशीने लाल झाले होते, त्यांच्या रक्ताने उद्या मुंबईचे रस्ते तुम्ही लाल करणार आहात का? एवढी माणुसकी विसरलात, एवढं नातं तोडलत. मी आज सांगतो, उद्या कोणी शिवसैनिकांनी यांच्या आधीमध्ये येऊ नका, येऊ द्या. कारण उद्या लोकशाहीचा पाळणा हलतोय, नवीन लोकशाही जन्माला येते, त्याचा पाळणा हलतोय. तर त्यांची जी काही सगळी नातेमंडळी आहेत, पोलीस दलातील म्हणजे केंद्रीय राखीव दल असेल, मिलिटरी असेल, पॅरामिलिटरी फोर्स असेल, आणखीन सुद्धा आजूबाजूच्या देशातनं काही सैन्यबैन्य आणणार असेल तर आणू द्या. कारण जल्लोषात झाला पाहिजे लोकशाहीचा जन्म. लोकशाहीचा पाळणा हलताना जल्लोष झाला पाहिजे, सगळे कसे कुटुंबीय एकत्र पाहिजेत. If this is the birth of democracy, let them have it. त्यांच्या रस्त्यात येऊ नये. आणि मी त्यांना सांगतोय की तुमच्या मार्गामध्ये कोणी येणार नाही, तुम्ही या So आणि घ्या nobody शपथ. should pay घ्या for शपथ. the blood of these उद्या rebels. फ्लोअर टेस्ट आहे, काय होणार? You come here and महाविकास take your आघाडीकडे, oath. शिवसेनेकडे Tomorrow किती is a आमदार floor आहेत, test. मग भाजपाकडे किती आहेत, आणखीन किती आहेत? कशाला ही डोकी फक्त मोजण्यासाठीच वापरायची का कामासाठी How many वापरायची? MLAs each one एक enjoys? लोकशाहीचं दुर्दैव आहे की या लोकशाहीमध्ये फक्त डोक्याचा वापर हा मोजण्यासाठी होतो, कोणाकडे किती बहुमत आहे, कोणाकडे किती संख्या आहे. मला त्याच्यामध्ये रस नाही. मी यापूर्वीच तुम्हाला सांगितलेलं आहे की माझ्या It is a विरोधामध्ये misfortune of democracy कोण that आहेत, किती use आहेत? heads मला त्याच्यात only for a head count. पण माझ्या विरोधात
एक जरी माझा माणूस उभा राहिला तरी ते I'm मला not लज्जास्पद. interested in how many support me ठीक and आहे. how many are opposing. तुमची इच्छा ही प्रमाण. It is a shameful कारण thing का for me, even if तुमच्याकडे one person, म्हणजे तुम्ही आता one ज्यांच्यासोबत of my जाणार own आहात, stands ते सगळे against एकत्र me. झालं तर कदाचित उद्या बहुमत सिद्ध कराल. मला तो खेळच खेळायचा नाही. मला खेळच खेळायचा नाही. मला May prove your majority. प्रामाणिकपणाने असं वाटतं I don't want की ज्यांना शिवसेनेने राजकीय जन्म दिला, शिवसेना प्रमुखांनी मोठं केलं, साऱ्या साऱ्या शिवसैनिकांनी त्यांना मोठं केलं, त्या शिवसेना प्रमुखांच्या पुत्राला मुख्यमंत्री पदावरून खाली खेचण्याचं पुण्य यांच्या पदरात जर पडत असेल तर ते पुण्य त्यांच्या पदरात पडू द्या. मग त्यांच्या पदरात पुण्य पडत असेल तर यांच्यावरती विश्वास ठेवला हे पाप माझं आहे. you are gathering the हे पाप punya माझं or आहे. the आणि ते पाप त्या पापाची फळं of ही of अशी of pulling me भोगावी down लागत असतील तर from त्यांच्या the त्यांचा chair, काय दोष आहे? then this पण उद्या ते sin is अभिमानाने mine. सांगतील की बघा शिवसेना प्रमुखांनी आम्हाला इथपर्यंत आणलं पण आम्ही शिवसेना प्रमुखांच्या पुत्राला खाली उतरवला की नाही हे पुण्य घेऊन ते छाती पुढे काढून गावागावात फिरतील. हा त्यांचा आनंद आहे तो आपण हिसकावून घेऊ शकत Tomorrow नाही they आणि will हिसकावून carry the घेऊ नये. punya of ठीक आहे, doing अशा this to गोष्टी Shiv, होत असतात, to अशा गोष्टी जात Balasaheb असतात. Thackeray's son. मला Let me not deprive them of मुख्यमंत्रीपद that सोडण्याची खंत अजिबात नाही. punya. कारण मुळामध्ये माझी तशी इच्छा होती नव्हती हे तुम्हाला माहिती आहे. I'm not तुम्ही चांगलं regretting ठाकरे leaving the कुटुंबियांना chief चांगलं ओळखता. ministership. आम्ही कुठेही हापापले होऊन जात नाही. आम्ही जे काय करतो You ते know the साऱ्या Thackeray साऱ्या family well. शिवसैनिकांसाठी, मराठी माणसासाठी आणि होय हिंदूंसाठी आम्ही करतो. मग उगाच गोळ्याच्या ढेपेला मुंगळा चिकटून बसतो Whatever we do, तसं चिकटून we do it बसणारा for मी the नाही. common people. मी for the common गेल्या Hindus. बुधवारीच आपल्याला सगळ्यांना सांगून वर्ष आहे We are- निवासस्थान I- शासकीय I'm not निवासस्थान like सोडलं. the ant माझ्या who मातोश्रीमध्ये आलो, sticks आपल्या मातोश्रीमध्ये आलो. to a pack of jaggery. आज मी आपल्या सगळ्यांच्या I have left the समोर Varsha house already. मुख्यमंत्री पदाचा I have देखील come to my त्याग house, करत आहे. Matoshri. आजपर्यंत आपण सगळ्यांनी खूप प्रेम दिलं, खूप I आशीर्वाद am दिले. leaving ठीक आहे, as the chief मी काही minister of घाबरणारा नाही, Maharashtra. I am मी resigning डरणारा as the नाही. chief minister of पण Maharashtra. त्याच बरोबरीने कारण नसताना उद्या जे काही I am not a scarecrow. बंदोबस्तामध्ये I am not a शिवसैनिकाचं रक्त सांडेल person scared of anything. त्या पापाचे धनी जे असतील त्यांना होऊ द्या, मी नाही होणार. म्हणून मी शिवसैनिकांना सुद्धा सांगतोय की उद्या अजिबात मध्ये येऊ देऊ नका. त्यांचा आनंद त्यांना लुटू द्या, त्यांचा गुलाल. त्यांचे त्या शिवसेनेला सत्तेवरून खाली खेचलं, शिवसेना प्रमुखांच्या मुलाला मुख्यमंत्री पदावरून उतरवलं, त्याचे पेढे त्यांना खाऊ द्या आणि त्यांना ज्यांना वाटायचे त्यांना वाटू द्या. Let them, तो let गोडवा them, let त्यांना them लप live with लावो. the sin of मला pulling तुमच्या down प्रेमाचा गोडवा the पाहिजे. son of मला तुमच्या आशीर्वादाचा Balasaheb गोडवा Thackeray. पाहिजे. हा कोणी हिरावून नाही घेऊ Don't शकत. stop them in the way. आज सुद्धा मी Don't pay for their blood. माझ्याकडे काही व्हिडिओ आले, वारकरी सांगतायत Nobody. की आम्हाला मुख्यमंत्री म्हणून उद्धव ठाकरेजींच्या हस्ते विठू माऊलीची पूजा व्हायला पाहिजे. पण त्यांना सुद्धा मी सांगतोय की शेवटी माऊलीची इच्छा आणि जे काय होईल ते चांगलं होईल. I heard that the Bhakti चांगलं Sampradaya Varkari is telling आणि हे चांगलं that करण्यासाठी we want मला पुन्हा एकदा Uddhavji as सगळ्यांची the साथ CM सोबत to आशीर्वाद पाहिजे, प्रेम carry पाहिजे. the puja आजपर्यंत of तुम्ही Vitthal. मला भरभरून प्रेम दिलं. जे जे मी तुम्हाला सांगत आलो ते ते तुम्ही ऐकत आलात. या सर्व So far, काळामध्ये you have given me all your love and affection. पण महाराष्ट्रामध्ये Whatever I said, you heard me. कारण केवळ आणि केवळ तुम्ही समजदार माझी महाराष्ट्रातली जनता. There were many communal skirmishes and riots, but Maharashtra stayed away of all of this. त्याच्यामध्ये आले होय, जरूर उल्लेख केला पाहिजे. त्यांनी सुद्धा Even ऐकलं. during NRC, त्यांनी सुद्धा Maharashtra was ऐकलं. unfazed, untouched by any हे riots. सगळं चांगलं चालू असताना हे असं अनपेक्षित होतंय. मला विचारलं अनपेक्षित असं सगळं घडतंय. म्हटलं मी आलोच होतो अनपेक्षितपणाने, आता जातोय This is अनपेक्षितपणाने. unexpected. जातो म्हणजे कुठे जात नाहीये, मी इकडेच राहणार आहे. पुन्हा मी शिवसेना भवन मध्ये बसायला सुरुवात Even करणार I आहे. had पुन्हा come माझ्या here शिवसैनिकांना भेटायला unexpectedly सुरुवात and I'm करणार going आहे. आणि unexpectedly. पुन्हा एकदा नवीन भरारी मारणारे सगळे जे काही तरुण I'm तरुणी going आणि to माझ्या again माता start भगिनी आहेत meeting त्यांना Shiv सोबत Senics. घेऊन एक नवीन शिवसेनेची वाटचाल. And नवीन I'm म्हणजे going शिवसेना to तीच आहे, take the young शिवसेना along आपलीच with आहे. me and शिवसेना I'm going to, कधीही आपल्यापासून कोणी हिरावून घेऊ it's शकत the same नाही. Shiv Sena. अजिबात नाही. It's ना the शिवसेना same हिरावून घेऊ Shiv शकत Sena of ना ours. तुमच्यापासून आम्हाला ठाकरे Nobody can कुटुंबियांना take कोणी the Shiv हिरावून Sena घेऊ away शकत. from आपण us. इथेच राहणार आहोत आणि जसं मी माझ्या मुख्यमंत्री I'm पदाचा going आज to राजीनामा take a new देतोय leap of faith. त्याचप्रमाणे मी माझ्या विधान We are परिषद here. सदस्यत्वाचा सुद्धा I'm राजीनामा देतो आहे. resigning from the कारण post of मी chief पुन्हा minister. येईन असं बोललोच नव्हतो, तरी सुद्धा मी आलो I am होतो. also resigning मला from जायचंच my नव्हतं तिकडे from मी the गेलो post होतो. of my आता मी MLC. आहे तो तुमचा आहे, तुमच्या सोबत आहे. परत एकदा Wherever माझ्या I never wished सोबत to go, असलेल्या I had सर्व gone there. सहकाऱ्यांचं म्हणजे जे मंत्रिमंडळ आहे त्यांचं, काँग्रेस राष्ट्रवादीचे आमदार सगळे सहकारी, again. आता सहकारी सुद्धा जिकडे फळ दिसतात तिकडे ते पळतायत. जाऊ द्या,
तो मानवी स्वभाव I आहे. would like to thank खास करून all Congress शासकीय and NCP यंत्रणेचं, मग ते सगळे colleagues of सचिव, mine. पोलीस यंत्रणा, कलेक्टर सगळ्यांचंच मी मनापासून ऋण व्यक्त करतो. All परत the एकदा सगळ्यांना collector, धन्यवाद देतो. police, and जय all हिंद, the members जय of the महाराष्ट्र. bureaucracy who helped me in this endeavor. I really thank them. Jai Hind, Jai Maharashtra. Maharashtra, Uddhav Thackeray addressing people after he has come on record right after the Supreme Court has asked for a floor test in the state tomorrow. He has resigned as the Chief Minister of Maharashtra. So Uddhav Thackeray has tendered in his resignation. He has come live on Facebook and said that he is resigning as the Chief Minister of Maharashtra. An emotional address here as well. He goes back to the days of late Balasaheb Thackeray. He talks about how Balasaheb Thackeray had picked people, the very, very common people from various walks of life, put them in important positions. And these are the Shiv Senics who have gone against him today. And once again, sticking to the emotional address as he is choosing to address the Shiv Senics who have decided to go against him and not stand with him in the face of the time when he's having to prove majority in the floor of the House. And even before that big decision, he's decided to actually step down. He is not going ahead as the Chief Minister of Maharashtra for that floor test. He has decided to step down ahead of that big test of power. My colleague Ketan, who was translating all that Uddhav Thackeray was speaking live, is standing by on the broadcast for me. You know, Ketan, coming back to the emotionality of it all, Uddhav Thackeray sticks to that. And once again, this was his last emotional appeal to the Shiv Senics, lists out everything which is to do with Balasaheb Thackeray's legacy and how he has been betrayed by his own friends. That is what he has said. Yes, clearly, Griha. So the speech, in fact, was laced with emotions. At the same time, very cut and dry when it came to talking about rebels. If we compare two speeches of Uddhav Thackeray, the one he wrote while telling the rebels to come back, and this, here he was very, in a way, curt and direct about the rebels. He was very sarcastic. He said that if it's your victory and if it's the victory of your rebellion, then so be it. I'm urging all the Shiv Senics not to bay for your blood. I'm urging all the Shiv Senics not to stand in front of the CRPF. In fact, he made a dig at the center and said that if you have more forces at the Chinese border, you can bring them to Mumbai. You can get all the forces that you want. We won't resist. Let them go with this feeling of how they betrayed the patriarch of the party, Balasaheb Thackeray, how they betrayed his son, how they completely didn't stand for all that the party had done for them, how they didn't stand for all the effort, all the sweat, all the toil that the common Shiv Senics had undertaken to make them win. So, in fact, there is a lot of guilty consciousness that Uddhav Thackeray kind of expressed tomorrow when the rebels will come. He said, I don't want to play this dirty game. I don't care about the number game. I don't care about the fact that how many MLAs are there with the BJP and with the NCP and Shiv Sena. I only know one thing, that I'm going to resign. I resign from my post as the Chief Minister. I also resign from my post as the member of the Legislative Council, because he's not elected MLA. So he's an MLC. So he has resigned from his post as the MLC. He also added that this is not over. The party is still intact. We are still with the party. We are still with the common Shiv Senics. And we will. There were many common poor Shiv Senics, young Shiv Senics, who are meeting me in the last 4 or 5 days. I will take them along. I will build a party afresh. I will take a new leap of faith. I will come again. And that is what Uddhav Thackeray has said. He said that the chief ministership that was given to him
was on unexpected lines, and my going is also on unexpected lines. So he has said that he'll take it in his stride and focus now on building the party and on finding new talent and visiting every nook and corner of Maharashtra. The third big portion of his speech is the way he targeted the center. He targeted the center for all that they have done. He targeted the governor. He said that if indeed you wanted to save democracy and act with such urgency and ask for a floor test in 24 hours, then salute to you for saving the democracy. But you are the same person, and he said that I say this very gently. However, you are the same person. We have been approaching you for a year and a half and almost a quarter or to 2 years for getting the 12 MLAs appointed, and you have given one reason or the other. So he clearly mentioned that this is how the governor has indeed murdered a democracy. Now, going beyond the speech, what does this hold? We need to ask constitutional expert, but Griha, our basic civics lesson or political science lesson tells us that the CM's resignation amounts to the cabinet resigning. So, and in such a situation, whether there will be a floor test, one has to see. Because I don't see a possibility of floor test happening. But this fact needs to be verified from the experts. So the next option, the governor has two options in this case. Look for another grouping that can form the government, or dissolve the assembly and ask for fresh elections. In this case, at least from the face of it, it seems that BJP is all inclined to form the government. So the next grouping will come to power. That is what my limited understanding of this tells me. Back to you, Griha. Absolutely, Ketan. In fact, BJP is all set to form the government, and there are scenes of absolute, celebrations that are coming out of where the BJP leaders are assembled at. My colleague Shweta is reporting live from there. Shweta, just take us through all that is happening there, and what is the word that you're getting in from Camp BJP? Well, Griha, let me quickly show you the aerial view, what is happening inside Taj Hotel. You can see the slogan, you can just see the top view, what is exactly happening here. A lot of MLAs have gathered here, and there is a sense of huge celebration and slogan which is going around here. Massive victory for BJP, as we heard everything down there as they were sloganing Bharat Mata Ki Jai, and they are steadily claiming that this was the need of an hour. This had to be happen so that Maharashtra can again develop and grow up. It was pushed 2 years back. Well, this is what BJP MLAs have been claiming. Many faces here. Just a short while back, we also saw Devendra Fadnavis eating sweets as a sense of celebration, as cherishing moment it was for all the BJP leaders here. We also have a few leaders. We'll just quickly speak to them. We have Nitesh Wane also here. Sir, huge victory. Live As you see him, he's smiling at the same time. Shweta ji, as you see here, it's been a huge victory for all of you. Yes, definitely. It's very huge victory for not only Bharatiya Janata Party. ये सरकार जो है ये जनता के विरुद्ध आई हुई सरकार है. भारतीय जनता पार्टी के पीठ में जो खंजीर यहाँ पे शिवसेना ने डाला था, उसका जवाब उनके ही परिवार के लोगों ने उद्धव ठाकरे को दिया है और उनको घर का रास्ता दिखाया है. This is what we are hearing, these voices from BJP MLAs and MPs, all top-notch leaders. In fact, everyone is present here. State BJP president is also present here. Clearly, there is huge celebration which is going around, and everywhere, 360-degree, all BJP leaders are cherishing this moment, as they are saying that they waited for this moment for 2.5 years, as they already claimed that this was very unnatural alliance which happened, as they have compromised on Hindutva. Let me quickly show you the strength here. The strength is here from all across districts of Maharashtra. Just a short while back, while we were interacting with Shweta Mahale, she is MLA from Chikli, Buldhana. Again, a very important constituency. If we speak about rural areas, it's not just about Mumbai, but all about Maharashtra.
Maharashtra and how people are feeling happy about it. Let my camera person quickly pan his camera over there. Here, independent MLA Ravi Rana is also present. There you see a few more MLAs. And also, if we just see around this side, people are still coming here. They are happy All right, about the Shweta, fact we that can see the this had to be jubilant scenes right there in BJP's camp. We can also see how Devendra Fadnavis was being fed a lot of sweets. We are playing those visuals for our viewers on the screens constantly. I would let you take this break and try to get in voices from the BJP camp on the speech that has just been made by the former Chief Minister of Maharashtra, Uddhav Thackeray. Once again, emotional speech, this time dissing the rebel Shiv Sena MLAs and also saying that they have gone ahead and betrayed him completely. He goes on record and says that before resigning as the Chief Minister and MLC of Maharashtra. In fact, he has said that he's not really happy about what all has happened, all set for the floor test. But before that big decision, he's decided to step down as the Chief Minister of Maharashtra. That big news that we broke for our viewers. I'm leaving you with that. My colleague Tamanna will be joining you on the other side of this very short break, where we are continuing with all the development that's coming out of Maharashtra after the Supreme Court cleared all decks for the floor test in the state tomorrow. And that's all set to take place at 11 in the morning. Thank you so much for watching. All set for Tamanna, who's now joining and taking this broadcast forward with Beyond the Headlines.